Ӗлӗкхи йӑласене манӑҫа кӑларас мар, вӗсене ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратас тӗллевпе Чӑваш наци конгресӗ чылай ӗҫ тӑвать. Хальхинче хастарсем Шупашкарти Чӑваш тӗрри музейӗнче улах ларчӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех конгресӑн пресс-служби хатӗрленӗ репортажра пӗлме пултаратӑр. Мӗн авалтан кӗрхи ӗҫсене пӗтерсен чӑваш хӗрсем улах ларнӑ. Ун валли пӗр-пӗр карчӑк е хӗр тантӑш патӗнче ҫурт шыраса тупнӑ. Хӗрсем улахра ал ӗҫ тунӑ, качча кайма тупра пуҫтарнӑ. Ларма хаваслӑ ирттӗр тесе юрланӑ, ташланӑ, юмах-халап янӑ, тупмалли юмахсен тупсӑмне шыранӑ. Кунта каччӑсем килсе хавхалантарнӑ, хӑйсем валли вӗсем хӗр шыранӑ. Манӑн пӗчӗк пӳлӗмре тахӑшӗ тустарнӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, чӑн та эс тустарнӑ. Улах сӑмах вӑл ав, авла сӑмахран пулнӑ иккен. Унӑн тӗп пӗлтерӗшӗ вара каччӑсем хӗр суйлама тухни. ЧНК хастарӗсем Чӑваш тӗрри музейӗнче улах ларни йӑла-йӗркене аса илчӗҫ. Улаха Телей халӑх фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи, культура комитечӗн пайташӗ Наталья Витальевна Арсентьева йӗркелерӗ. Ушкӑн ҫак авалхи чӑваш йӑлине уҫӑмлатса кӑтартса пачӗ. Чӑваш наци конгресӗн уҫӑ вулавӗсем аваллӑха упраса малашлӑха ӗненсе проектпа питӗ анлӑн ӗҫле пуҫларӗ. Кӑҫал та вара эпир ҫак ӗҫе малалла тӑсас терӗмӗр. Паян пирӗн пӗрремӗш мероприяти ҫак проектпа килӗшӳллӗн иртекенни. Ку проектпа, паллах, эпир тӑван республика районӗсене тата Раҫҫей Федерацийӗн йӑхташсем пурӑнакан регионсене ҫитсе курасшӑн. Проектӑн тӗп тӗллевӗ чӑваш наци йӑли-йӗркине упраса хӑварасси тата ӑна малалла аталантарасси, ҫавӑн пекех, паллах, ҫамрӑк ӑрӑва ҫак ӗҫе явӑҫтарасси. Чӑваш тӗрри музейӗнче иртнӗ уявра культура комитечӗн пайташӗсем, вӗрентекенсемпе вӗренекенсем, чӑвашӑн авалхи йӑли-йӗркипе кӑсӑкланакансем хутшӑнчӗҫ. Кунта Шупашкарти аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче ӑс пухакан ют ҫӗршыв ҫамрӑкӗсем те пулчӗҫ, телефонсем ҫине ӳкерсе те илчӗҫ. Улах ларни ӗнтӗ вӑл пурнӑҫран илнӗ япала. Ҫапла вӗт халин. Паянхи кун та ҫавӑн пек улах ларни тенине эпӗ илтсе. Паллах ӗнтӗ ку улах ларнине пӗр капла хамӑр йӗркелесе пытӑмӑр ӗнтӗ. Хӑйне хӑйӗн майпен-майпен пуҫтарӑнса вӑл пулчӗ. Пирӗн юррисем, вӗренисем пулнӑ вӗсем. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ эпир тупмалли юмахӗсене кӗртсе ятӑмӑр, халапӗсене кӗртсе ятӑмӑр. Вара унтан вылямаллисене те урӑххисене тӑвас терӗмӗр. Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗн ҫак йӑлана кӑтартнин тӗп тӗллевӗ чӑвашсен ырӑ йӑлисене аса илсе ҫамрӑксене вӗрентесси, сӑпайлӑх, чыс туйӑмӗсене упрама хӑнӑхтарасси. Хӗрсене питӗ вӑйлӑ воспитани панӑ ҫак йӑла-йӗрке тӗрӗссипе. Вӗсене тытма вӗреннӗ вӗсем пӗр-пӗрин хушшинче те, аслисен хушшинче те, каччӑсемпе калаҫма та вӗреннӗ, ал ӗҫне те хӑнӑхнӑ, юрри-ташшине те пӗр-пӗринчен вӗреннӗ. Мӗншӗн тесен унта тӗрлӗ таврари ялсенче пухӑннӑ-ҫке ҫав киле. Ҫак кашни чӑваш йӑлинчен хӑйне май воспитани элеменчӗ упранса пурӑнать пирӗн халӑхӑн. Пысӑк тав сире. Ҫакӑнта вырнаҫнӑ пӗтӗм тӗрлӗ япаласем вӗсем пирӗн хамӑрӑн несӗлсем пирки аса илӗҫ пире. Вӗсен пуянлӑхне, чӑваш халӑх пуянлӑхне, йӑли-йӗркисен пуянлӑхне малалла аталантарса, усраса, сыхласа хӑварас пирки пире ӗҫлеме хистеҫҫӗ. Хамӑрӑн ырӑ йӑла-йӗркене манас мар тесе тӑрӑшаҫҫӗ ЧНК хастарӗсем. Чӑваш ытти халӑх умӗнче чӑвашлӑхпа илемлӗ. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ.